Noj qab nyob zoo ib tsoom mloog los yog tsoom niam cov txiv, tsoom tub cov ntxhais. Zoo siab ntau na uas hnub no nej sawv daws tseem qees lub caij nyoog tig rov qab tuaj koom nrog rau kuv dab neeg Hmoob txoj kev tham dab neeg dua ib zaug. Xws li hnub no kuv dab neeg Hmoob kuj rov npaj tau ib zaj. Zaj no mas kuv tham txog yawg Vam Hawj thiab Nyiaj Nchai tua phim nyuj vais nyob rau sab Huaib Nas uas puab rau Qhee Qhaus ntawd. Kuj yog muab tuaj ntawm kuv ib tug tij laug hu ua Zam Nplooj nyob rau sab Huaib Nas ntawd, nws kuj ua tus cev ncauj cev lus. Mas raws li kuv tij laug Zam Nplooj muab tuaj mas nws yeej hais tias zaj no yeej tshwm sim muaj tseeb tiag no na. Yog li ntawd tsoom mloog sawv daws, nej ho sib cog ua lub siab ntev soj qab los nrog kuv dab neeg Hmoob koom mloog nyob li zaj no thaum pib no kom mus txog rau ntu xaus, seb kuv yuav muab tham tau txawv thiab txaus ntshai lom zem thiab zoo mloog npaum li cas na tsoom mloog sawv daws. Raws li tij laug Zam Nplooj muab tuaj na, es wb sib tham xov tooj me ntsis ces nws piav li tom ntej no. Lub caij nyoog sij hawm ntawd yog xyoo 1967, nyob rov qab rau lawv sab Huaib Nas ntawd mas tseem yog zoov nuj txeeg loj tas zog na. Yuav mus ntawm lawv zos kom txog rau Qhee Qhaus mas yuav mus li 4 xuab moos kev thiab thiaj li txog no. Lub sij hawm ntawd kiag nyob rau lawv zos Huaib Nas mas muaj 10 rau 17 qhov qhua xwb, yeej yog tsawg kawg nkaus. Ces mus tsis deb ntawm lawv zos thaj tsam 2 xuab moos kev rau puag sab nraum ib sab kwj ha. Nyob rau sab kwj ha ntawd mas lawv muab hu ua Dawm Roob Xyoob no na. Vim nqi pem uas npuav roob pem no rau nrad ces kuj sawv ib co hav xyoob txho ntau ntau tas zog. Ces nqi ntawm lub dawm xyoob txho ntawd rau puag nrad mas yog ib lub kwj ha loj heev li, tsaw liaj tsaw dab npog luas zoov nuj txeeg ntsuj nrov qev xwb na. Ces nyob ntawm uas lub kwj ha ntawd sab tid mas sawv kiag ib lub roob pob tsuas yeej pom ntsa tsuas daj rhuv ntag no. Ces nyob rau sab kwj ha ntawd mas nws kuj tseem tshuav tsiaj nruab nrag coob ntau tsav ntau yam, dais yeej tsawm los noj ntsuag xyoob tawg ntsoog ntxaws rau ub rau no li no na. Ces nyob rau puag pem caj qaum roob pem no no mas nws kuj muaj ib lub qhov nploos, tiam sis lub qhov nploos ntawd mas yam li hais tias muaj tsw na, es muaj ntsis qias dub no na. Yog koj mus zov tua tau txij li ib tug xwb ces yeej tsis tawm li lawm ntag. Ho tej hmo koj mus mas zoo nkaus li cua loj loj tas zog ces yeej tsis muaj txog ib tug nploos tawm li na. Ces lub qhov nploos ntawd mas lawv mus saib ces lawv yeej hais tias tej zaum muaj tswv, vim hais tias lub qhov nploos ntawd mas kab nploos du lug hiav nciab cuag xuas khaub ruab cheb ho tej koob nploos mas yeej hle dawb vog ntawm tej kab nploos ntawd li. Tiam sis mus zov zaum twg los pheej tau tua ib tug li ntawd xwb no ces sawv daws thiaj tias lub qhov nploos ntawd mas muaj tswv no na. Mas tsis paub tias lub qhov nploos ntawd nws yeej muaj nws tswv kav pob los xyov yog tib tug phim nyuj vais nyob rau sab kwj ha ntawd xwb. Qhov no mas yeej ntaus nqi tsis raug li na. Ces tom qab no muaj ib zaug txawm muaj ob tug me kwv tij kwv npawg, tus tij laug mas hu ua Vam Leej, tus kwv mas hu ua Kuam no na. Ces hnub ntawd ob tug me kwv tij mus sib pauv zog luaj teb xwb ces txawm sawv kev puag tom teb mus zov nploos no. Tso zog ces poj niam me nyuam lawv kuj txiav taws ris taws lob zaub npua los tsev lawm, ho ob tug me kwv tij kwv npawg nkawd txawm mus zov nploos. Ces ob tug me kwv tij kwv npawg mus txog rau puag nraum qhov nploos, mus saib kiag lub qhov nploos tag, nploos coob na, kab hiav nciab ho muaj ob txog kab lug ntawm lub qhov nploos ntawd rau sab tod mas du lug xwb ntag. Koob tsaug koob nploos mas hle dawb vog saum ncauj qhov saum no xwb ces ob tug kwv tij kwv npawg thiaj tias nploos coob thiab tseg ntev no sawv daws maj maj luaj teb tsis muaj neeg tuaj lawm mas lub qhov nploos no zov yuav tsum laib tua xwb xwb li ntag. Ces nyob rau lub qhov nploos ntawd no mas nws kuj muaj ntsis ntxhab thiab no. Es yog koj mus zov ces yeej ib sij luam ib lwm no los mas rau qhov nws ntxhab ntxhab. Ces lawv yeej txiav tau muaj ob peb tug ntoo coj los tuam tau ob tug nyuag yaj choj rau sab tim no zov nploos. Tiam sis nkawd mus txog ces yam li ob tug ntoo ntawd muaj ntsis po lawm. Ces ob tug me kwv tij kwv npawg txawm mus txiav tau muaj ob peb tug ntoo luaj nkaus li plab hlaub ntawd coj los teem rau tim qhov chaw tim no. Ces nkawd nyob zov nploos ces nyob nyob ib tsam tsaus ntuj dub nciab lawm, ces ua cas nploos yeej ua txuj txwg txuj txwg tim qhov ntag, tiam sis mas yeej tsis tawm li no na. Ces nkawd zov zov ib tsam ces tham li ntawd mas hmo ntawd tej zaum yuav yog hmo uas 18 19 ntawd no na. Es koj zov ib tsam yav uas 9 moos 10 moos ntawd ces hli tawm ntag no. Ces nkawd zov zov ib tsam twb lig lauj. Thaum ntawd mas duab hli twb ntsa ntsa puag tim qab ntug, yam li hais tias hli twb yuav tawm lawm na. Ua cas yeej tsis pom nploos tawm li ces txawm hnov kwm ntawm nkawd sab tod tuaj no na. Nyob rau sab tod mas kuj ua ib lub nyuag kwj ha npom npom hav zoov nuj txeeg loj loj tas zog ces txawm hnov sib khawb sib tog nge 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 me mlaug cuag miv sib tsuab tom lub kwj ha tod tuaj. Ces tus tij laug txawm hais rau tus kwv hais tias, Ob kwv ntxawg, tsis yog hais tias tsam no hli yuav tawm es mab mus yos txaus mab rov qab los mab sib tog los cas ne? Koj nyob no kuv sim mus laim teeb rau seb puas txais qhov muag. Ces tus tij laug thiaj li nqa lub teeb nyem ces mus laim teeb rau tom kwj ha tod tag, tiam sis mas yeej tsis pom txais qhov muag li no na. Thaum yawg mus txog ze tod ces lub suab uas cuag li miv sib khawb tod kuj ntsiag lawm. Ces mus laim teeb tas rau tsis pom ces, Tej zaum ntshe kuv tuaj no nws ntxhab ntxhab hav khaub phem phem thiab ces pheej luam thiab ces ntshe nws hnov nws khiav lawm. Kav liam tso rov qab mus zov nploos tod xwb. Ces tus tij laug uas yog Vam Leej thiaj rov qab los txog rau tom chaw tom no. Ces tus kwv Kuam ntawd thiaj hais tias, Ua cas tsis hnov phom nrov li, koj tsis laib tua los? Mus txog tod ces niag ntxhab ntxhab muaj ntsis luam muaj ntsis ntog thiab ces ntshe mab hnov cas mab khiav lawm pob. Mus txog tod laim teeb rau tsis pom txais qhov muag li. Nyuam qhuav sib sib tham li ntawd xwb txawm sim rov qab ua nge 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 me mlaug zig zuag tom hav zoov tod tuaj thiab. Ces tus tij laug thiaj rov qab hais rau tus kwv tias, Pab, tsis yog hais tias mab nkaum tom tej xyuv hmab tod xwb pob. Koj nyob tso kuv sim rov qab mus laim teeb rau seb. Tus tij laug ncaj nraim mus txog rau tod ua cas ntsiag to, laim teeb rau saum tej ntsis ntoo saum tej xyuv hmab qhov twg qhov du lug xwb, yeej tsis pom txais ib nkawg qhov muag tuaj li. Ces tus tij laug twb yuav rov qab no ua cas txawm hnov ua xib khooj khooj no ntawm tus tij laug taub hau saud tuaj. Tus tij laug mam li kaw teeb rau saum ntsis ntoo ua cas teb tug dub nciab xub ib nkawg qhov muag liab ploog cuag ob lub pob ncaig saud tuaj no lauj. Tus tij laug nws yeej xav hais tias yuav tsum yog mab xwb, yeej tsis nco qab ras hais tias yuav yog phim nyuj vais li na. Tus tij laug thiaj li nqa loo rab niag phom Hmoob rau ntua thoob tag nrho ces ua cas sawv tsees saum lub ntsis ntoo saud dub nciab cuag ib tug rau maum kawv ya plaws voog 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 rau puag nram kwj ha ho ua txim taw ya tsheej tshua rau puag nrad li lawm na. Ces thaum ntawd tus kwv khiav vig voog tod tuaj, xav tias ntshe tus tij laug tua mab lawm. Ces tus tij laug ntshai, ces tus tij laug thiaj tuam phov ntws tod los ho tus kwv ho tuaj tom qhov nploos tuaj. Ces lawv mus sib ntsib ces tus kwv thiaj tias, Puas yog koj tua mab? Ces, Kuv tua mab, mab poob tom no lawm. Qhov twg kuv tuaj twb tsis pom ne, poob tom no lawm, tsuag tsuag los tom no. Tiam sis tus tij laug mas nws lub ncauj hais li ntawd lub siab yeej hais tias khiav no na. Ces tus kwv lawv qab liag los txog ntua tom qhov nploos ces tus tij laug khaws tsuag tsuag tej khoom ntim tsuag tsuag rau hauv hnab npas laus ces mus tsev xwb. Tus kwv tias, Ua li ntawd wb tsis zov nploos los? Mus tsev xwb, tsam no noj nqaij nploos tsis qab li na. Ces neeg laus ib yam ces txog txij ua ntsej muag puas tag li ntawd ces yeej paub hais tias yog dab tsi lawm. Ob tug me kwv tij tuam phov ntws sab lees tsoob los rau puag sab nraum Hmoob cov teb nraum no mas ua li hais, lub caij ntawd yog lub caij luaj teb ntuj qhua teb ncig ces Hmoob yeej tuaj luaj tom teb niag plas teb ziab tshav tso tseg na. Ces ob tug kwv tij kuj khiav los txog rau puag tom zos los pw ntsiag to, yam tsis paub plaub dab tsi. Kaj ntug tag kis ces tus tij laug uas yog Vam Leej no thiaj li sab laj rau yawg txiv, yawg txiv mas kuj yog ib tug quav quav yeeb na, ua li tej laus hais, pw rawv ntawm lub lav yeeb xwb ntag. Ces Vam Leej thiaj tham paus ntsis tag rau tus leej txiv ces tus leej txiv thiaj tias, Yog hais tias ya ua txij tau ya tsheej tshua li koj hais ntawd no mas yog phim nyuj vais lawm na. Tiam sis yog phim nyuj vais no neb khiav los tsev yuav tsum hem neb ua suab raws neb no ua cas ho ntsiag to li ntawd xwb thiab mas. Ces kuj sib tham li ntawd tso tseg. Ces twb ho dhau qhov xwm txheej no los mus tau ib ntus tom qab, tham li ntawd mas twb los mus poob rau lub caij uas 4 hlis ntuj ntawd lawm no na. Ces lub caij ntawd mas ntuj qhua teb nkig sov sov tas zog, koj pw rau nruab zoov nruab tsuag txawm tsis vov pam los yeej pw tau thawm hmo li na. Ces lub niag caij ntawd sawv daws kuj luaj teb ziab tshav tso tseg tag tsis muaj hauj lwm dab tsi ua ces hauv lawv zos txawm muaj ib pab Hmoob ntshe muaj txog xya yim leej, ces lawv txawm mus raws npua teb no. Ces lawv mus raws kuj mus txais tau ib tug twm npua teb mas ntshe muaj rau cheej nyob, lawv yeej tuav mus plaub tsib phom thiab tiam sis kuj ho tsis raug na. Ces lawv caum tus twm npua teb ntawd tau ob hnub, yeej raws tsis cuag tus twm npua teb ntawd li na. Ces twb los mus tawm rau hnub thib peb tsaus ntuj lawm, ces txawm muaj ib tug yawg hu ua Vam Hawj. Hmo ntawd ces tus yawg Vam Hawj no txawm mus yos hav zoov rau ziav nas tua ntsooj rau puag sab nraum kwj ha. Tham li ntawd mas yeej yog sab kwj ha uas puab rau sab nraum dawm roob xyoob nraud thiab no, tiam sis mas lub kwj ha yawg mus tua nas ntawd no ces nws kuj muaj nws, ho lub kwj ha dawm roob xyoob ntawd no ces nws kuj seev rau sab nraud lawm. Ces hnub ntawd mas tus yawg Vam Hawj no nws yeej paub ntsoov hais tias cov kwv tij sawv daws rov qab mus raws npua teb lawm. Ces yawg txawm mus rau tau ib co ziav nas rau puag nram kwj ha mas cheeb tsam ntawd ua kwj deg qhuas xwb. Tiam sis nws kuj muaj tej lub qab zeb los kuj muaj cov qhov zeb doog dam rau puag nrad ces muaj muaj ntsooj, muaj muaj tsaug muaj nploos nyob rau tej qhov zeb qhov tsua hauv thiab na. Ces yawg twb rau tau cov ziav nas ntawd tag ces yawg txawm los nyob rau pem cub tawg pem no, rau tau ib lub cub tawg ciaj lam luag pem no na. Ces yawg txawm los nyob ib tsam twb tsaus ntuj dub nciab hauv hav zoov lawm. Ces yawg mloog mas tseem hnov yog nkaus li ib pab aub raws ib tug npua teb ntag, ib awb ib awb ib awb puag tom caj qaum roob los. Ces yawg mloog mloog, ho, qhov no yog suab aub raws kauv raws npua teb lawm ntag. Tsis yog hais tias cov niag kwv tij tom zos hnub no lawv raws twm npua tsam no tseem tsis tau tsum los cas ne. Yawg mloog mas yeej hnov lub suab aub tsem raws npua mas yeej tsem qog qees ntshe muaj xya yim tus aub li no na. Ces ua cas tsem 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 tod los txog ntua ntawm yawg sab tid ces txawm hnov dhia tig toog zig zog no sab tid, cuag nkaus li ib tug npua los mus poob tej phab pob tsag ntxhab no. Ces yawg yeej cia siab ntsoov hais tias ib tsam no ces npua los thawj kuv li xwb ntag. Ces ua cas los mus ntsiag zog qhov uas zoo nkaus li tus npua los poob kwj ha tid. Ces suab aub tsem los ntsiag to ho qhov uas zoo nkaus li muaj ib tug npua teb khiav ua ntej ntawd los ntsiag to li lawm no na. Ces nyob ib pliag ntev li uas koj noj tag ib pluag mov ntawd ntag, ua cas qhov twg qhov ntsiag to li. Ces tus yawg Vam Hawj no txawm xav hais tias npab, ua cas cov aub no coob npaum li no ib tug tsis tsem ib tug yuav tsum tsem, ua cas tsam no cia li ntsiag to li mas. Ces dhau qhov ntawd yog nyob ib tsam ntawd los yeej ntsiag to li lawm xwb no na. Ces kuj ua rau tus yawg Vam Hawj no kuj xav tsis tag hais tias ua cas yuav txawv ua luaj li. Ces nyob ib tsam lig ntawd ces yawg txawm mus xyuas cov ziav nas nram qhov tsua uas yawg rau nram. Mus saib ces ziav nas lub twg lub nas noj du lug li xwb lauj. Ces yeej nyob pem cub tawg ntev heev thiab ne. Ces yawg rov qab nqa pob kws mus txhab ib lwm rau tag ces yawg rov qab mus zov ziav nrad, twb tua tau muaj peb plaub phom teb cov ntsooj tsuas loj loj xwb na. Ces tua tau peb plaub phom ntawd tag ces yawg tab tom yuav los rau pem cub tawg pem no, ua cas los txog ntua rau ntawm uas ib qho nyuag kwj ha mas nyob rau sab tid saud ces kuj sawv ib tsob tsab ntoo loj tas zog, mas ib ceg sab pem ces kuj qhuav lawm, tiam sis tshuav ceg sab nram no no mas ua hav hmab nreeg nyo ho yeej tseem tsaus nti li na. Ces los txog ntua ntawm kwj ha ntawd ces ua cas txawm hnov ua yog nkaus li Dab tsi ntoj kaum saum xyuv hmab tsob ntoo saud tuaj ntag lauj. Khooj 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 no saud ntag. Mloog mas zoo nkaus li yog ib tug dab tsi es nws ntom qhov ncauj no na. Ces yawg kav teeb rau qhov twg qhov du lug tsis pom dab tsi li. Ces lub niag kwj ha ntawd los kuj nqaim xwb ces kuj xav tias tej zaum ntshe yog muaj dab tsi ua ntshe ntxhe tim tej tuaj xwb no na. Ces txawm nce nrad los txog rau pem cub tawg, ces txawm los rauv taws nraub taws rau. Ces los mus nte nte taws ib tsam tab tom yuav mus xyuas ziav nas xwb ua cas txawm ua cua tuaj ntxiag nrov voog ho ua rau tej ntoo mas sib qoj nrov qij qej nce toj li ntag. Tuaj kiag nthwv cua ntawd dhau plaws xwb ces ua cas txawm hnov ua yog nkaus li nyuj nqov puag tim sab roob tsuas tid tuaj no na. Koj mloog mas zoo nkaus li cov uas nyuj ncaim npog quaj sib nrhiav ntawd ntag. No puag tid tuaj ntag na, quaj muaj plaub tsib suab mas mloog yog ib tug xyuam nyuj lawm ntag. Npab ua cas tej toj zeb roob tsuas phem npaum li no tseem muaj nyuj nqov tid tuaj thiab ne, thiab tag hmo no lawm yuav tsis ntxim yog nyuj nqov lawm na. Mloog ib tsam ua cas zoo nkaus li ua yog nkaus li aub nqov ntuj lawm no na, ho tsis yog ua li nyuj nqov lawm no. Ua yog nkaus li aub nqov ntuj kwm muaj peb plaub suab tid ntsiag zog xwb ces ua cas txawm ua yog nkaus li maum npua rhuav qhauv sab tid tuaj, phooj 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 no sab tid tuaj ntag na. Yog hais tias maum npua rhuav qhauv xwb no mas koj yeej tsis hnov lawm vim hais tias deb deb, tiam sis qhov ntawd mas yog dab ua ces yus thiaj li hnov xwb no na. Ua cuag maum npua rhuav qhauv tid twb tsis tau ntsiag ua cas txawm siv ua zij zuag zij zuag ntawm yawg taub hau saud tuaj, ho txawm sim hnov ua phooj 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 no saum ntsis ntoo na. Yawg mam li kab teeb rau saum ntsis ntoo ho ua cas pom tib tug txiv thas liab dub nciab ho hauv nrov liab ploog ntag na, pov ntseg qwv lwg ntxiaj ho tib tug tsab twm nuas ho ua no saum ceg ntoo saud mas lug zog rau tod lug zog rau tom no zoo nkaus li yuav nqis los, tiam sis kuj ho tsis nqis thiab no na. Tshwb zog zog rau tod tshwb zog zog rau tom no ho pheej ua no saum ntsis ntoo ntag. Tus yawg Vam Hawj no xav zoj ho phim nyoj vais tiag tiag lauj, tus no hauv nrob liab ploog ho qhov muag liab ploog cuag ob lub pob ncaig no mas tsis tau lauj, ua cas yuav los ze kuv ua luaj li lawm. Raws li yawg Vam Hawj tham mas thaum tus phim nyuj vais ua nroov qhawv saum ntsis ntoo saud yawg mloog mas qhov uas cuag li maum npua rhuav qhauv puag tim roob yeej tsawj ua li no na. Zoo nkaus li puag tid yeej muaj ib tug ho tus saud yeej muaj ib tug li no na, mas tsis paub tias xyov muaj ob tug pob los xyov yog ib tug nws ua txuj ua ci hem yus xwb. Yawg Vam Hawj saib zoj tsis khw, tus phim nyuj vais ntawd los ze yus lawm, zoo tsis zoo cuam ya saud los mos ntho yus ces ntshe yus yeej kawg tuag xwb. Yawg Vam Hawj thiaj li rau ntua rab niag phom Hmoob rau tus niag phim nyuj vais ntawd qab plab phoob tas nrho ces tus phim nyuj vais ntawd rwg sim cuag ib tug tsau maum kawv voog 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 kuag rau nram kwj ha lawm ntag no na. Ces tus yawg Vam Hawj no thiaj li phwv teg tsog nce toj los mus ces yeej tsis tau tshwm phom li na. Ces yawg khiav los nto plaws saum ntav toj saum no xwb ces ua cas txawm ua nroov qhawv nroov qhawv nram kwj ha tuaj ntag no na. Koj mloog mas cuag li cov las npua tsiab sib ntsais kaus nram nkuaj tuaj xwb ntag. Ib awg ib awg ib awg nram kwj ha nrad ho mloog ib tsam mas ua cuag cov maum daim coj tub tsis tsib ua nrov qhawv nrov awg nram kwj ha nrad li ntag no, ho yeej ua cuag hliv laws li xwb ntag. Tus yawg Vam Hawj no nws yeej paub tias yog phim nyuj vais ua lawm no ces yawg tuam phov ntwb seeb leej roob rau puag sab nraum Hmoob cov teb nraum no ces tav yees los txog rau puag tom zos. Los pw ib hmos tag kis twb pom pom kev, ces poj niam twb sawv los ua tshais siav tag, tsa yawg Vam Hawj sawv los noj tshais. Ua cas nyuam qhuav noj tshais mos poob plab kiag xwb zoo nkaus li xeev siab fawv fo. Yawg Vam Hawj thiaj li tawm plaws rau nraum qhov rooj tag, ua cas ntuav nrov tsuag. Tiam sis thaum ntuav ntawd no mas tau mov thiab tau ntshav sib xyaw pes daws li no na, liab ploog xwb ntag. Ces thaum ntuav tau ntshav ntawd ces yawg Vam Hawj ntshai kiag lawm no lauj. Yeej xav hais tias zoo li no mas yuav tsum yog phim nyuj vais ua lawm, rau qhov hais tias nag hmo mas yawg mus tua ntsooj yeej tshwm sim qhov teeb meem ntawd tiag. Ces thaum no yawg Vam Hawj tsis qab siab noj mov ces txawm nqa rab diav coj los tso rau ntawm rooj, yawg txawm mus pw rau tom txaj qhua. Ces yawg poj niam me nyuam noj tshais tag ces yawg poj niam txawm los noog hais tias yog ua cas es koj ho ntuav tau ntshav li ntshav nraum qab tsib taug nraud xwb. Ces Vam Hawj yeej hais tsis tau ib los rau poj niam li na, xav li cas los nyuab ces yawg Vam Hawj thiaj li kom yawg poj niam mus raws lawv tus txiv hlob tuaj. Raws tau lawv tus txiv hlob tuaj txog ces thiaj li tham paus ntsis tag rau tus txiv hlob ntawd mloog ces tus txiv hlob thiaj tias, Zoo li ntawd mas yuav tau ua ib thaj neeb saib koj. Ces tus txiv hlob thiaj li mus thov tau ib tug txiv neeb laug txawj neeb na, raws tau tus txiv neeb ntawd tuaj txog ces ua ib thaj neeb saib tus yawg Vam Hawj no tag, ces tus txiv neeb laug ntawd yeej hais tias yog yawg Vam Hawj tua txhaum dab phim nyuj vais lawm no na. Ces qhov uas yawg Vam Hawj ntuav tau ntshav ntawd ces yeej yog phim nyuj vais ua lawm xwb ntag. Mas yog hais tias tus txiv neeb laug ntawd muab teem rau peb hnub yog zoo no ces nrhiav ib tug laug tshis kub ntswj peb ntxees thiab nrhiav ib tug lau os, ib tug npua ntsuab tsib taus, tus txiv neeb ntawd mam tuaj ib thaj neeb rau seb puas zoo. Tiam sis ua cas tus txiv neeb laug teem li ntawd tag los tus yawg Vam Hawj no zoo nkaus li haj yam mob heev zuj zus lawm xwb no na. Ces yawg Vam Hawj mob ces lawv yeej cuaj neeb kaum tsawv los yeej hais tias yog phim nyuj vais ua. Yawg tua raug phim nyuj vais, phim nyuj vais los toj ntag no na. Ces lawv tus txawj neeb ua neeb li cas los tsis raug li, tus txawj khawv koob ua khawv koob rau los yeej tsis ntxim li. Ces yawg Vam Hawj mas nws kuj tsis yog hais tias mob mob es yuav tuag thiab no. Nws yeej mob ntxhum ntxhoo li ntawd ho tej thaum mas zoo nkaus li mob heev heev ntsaj hu hwm tom txaj. Tej thaum zoo nkaus li nws kuj ho pw taus thiab ces yawg Vam Hawj mob tau muaj ib tog hli na. Vam Hawj ces plaub hle tag taub hau ces daj rhuv cuag plawv nruas li tej laus hais xwb ntag. Ces mob tau ib tog hli ntawd ces Vam Hawj yuag yuag tshuav tib tsuag txha xwb. Sawv daws yeej xav hais tias tus yawg Vam Hawj no yeej yuav tsis zoo no na. Ces lawv yeej tsis mob siab ntoj neeb nthuav yaig li ntag, rau qhov lawv yeej ua kawg kev lawm tsis muaj qhov zoo ces lawv ces yeej nyob seb Vam Hawj xiam hnub twg lawm xwb. Tiam sis ua cas dhau qhov ntawd los ces Vam Hawj txawm cia li rov qab qab los noj mov ho zoo nkaus li kuj sawv tau mus cheb qab vaj tsib taug, sawv los mus nthe me tub me nyuam lawm. Ces thaum no sawv daws thiaj li tseg qhov uas tsis tuaj zov yawg Vam Hawj lawm. Ces tau muaj ib tog hli tom qab ntawd ces yawg Vam Hawj kuj rov qab zoo na, ces yawg kuj rov qab qab los noj mov ho rov qab rog plhu liab ploog li qub dua ntag, tiam sis mas lub taub hau mas plaub hle tag ces plaub hau yeej tsis tuaj na. Nyob rau saum yim hau kiag ces daj rhuv cuag plawv nruas ho nyob rau ob cag no ces kuj tseem tshuav plaub hau thiab. Ces twb tseg los mus tau ib tog xyoo tom qab no, ces los mus txog rau lub caij uas cov txiv zib siab siab tswm qab zib ntxiag ntawd ntag no. Ces tus yawg Vam Hawj no txawm mus yaum tau ib tug txiv ntxawm, tus txiv ntxawm ntawd mas hu ua Nyiaj Nchai. Ces nkawd ob tug me txiv tub no txawm yuav mus zov kauv noj txiv zib no. Mas lub caij ntawd yog tawm rau lub caij txiv zib siav ntawd mas kauv los no no txiv zib tas zog ces koj mus zov los yeej tau tau tua tas zog. Ces tham li ntawd mas ob tug me kwv tij no yeej tsis yog mus rau sab nrau uas dawm roob xyoob nraud, tiam sis mas yeej yog teb sab kwj ha uas puab rau sab dawm roob xyoob nraud xwb na. Nyias tsuas yog muaj nyias kwj ha xwb os. Ces nkawd ob tug me kwv tij mus saib txog rau puag nram kwj ha ua cas txawm muaj ib tsob txiv zib mas poob daj vog rau hauv av ho yeej pom hneev kauv tshiab tshiab qub qub los laig hauv hauv paus ntoo hauv li ntag, zoo nkaus li pheej los khawm cov txiv ntsib ntawd noj no na. Ces nkawd ob tug me kwv tij txiv tub ntawd txawm ua kiag tau ib lub chaw nrhiav siab txij tsuav ntxaij ntawd. Ces nkawd txawm mus nyob saud zov kauv ces nyob ib tsam tsaus ntuj zuag, ces nkag khuav ib tug laug kauv los ntag na. Tus ntawd mas yeej yog kauv tiag tiag no. Nkag khuav los mus txog ntua rau pem hauv paus ntoo ces txawm los hnia ntshav ntshis ho txawm los khaws cov txiv neeb pem noj meev moov ntag. Ces tus yawg Vam Hawj no thiaj li nqa loo rab phom Hmoob rau mas yeej rau ib vog laj kauv rau hauv ne, rau ntua rau tus phaw kauv ntawd tav qhuav phoob tag nrho ces tus phaw kauv ntawd ob cawm qia nrov rhuaj rau sab tod ntog nraim qab plab dab liam tod tiag. Tuag tod lawm ntag, tiam sis mas wb txhob nqis rau qhov tias tsam no kauv twb los lawm ces yog wb nqis mus kwm hauv ces tsam ib pliag ho tsw ntxhiab li cas ces kauv los, hais tau ntxhiab ces kauv ho tsis kam los noj txiv lawm. Ces nkawd ob tug me kwv tij nyob nyob saum chaw saud ib tsam tsaus ntuj dub nciab lawm ntag, tham li ntawd yog muaj moos mas ntshe 7 moos 8 moos lawm ntag no na. Ces ua cas txawm ua cua tuaj ntxiab nrov voog ho ua rau tej tog khaub tog tsuag mas poob rhib rhuaj li ntag. Ntoo sib qoj ntsej nrov qev nce toj rau puag pem roob lawm. Ntsiag zog tib pliag ntshis ntawd xwb ces txawm hnov ua yog nkaus li leej twg xuas qwj riag khob xyoob sab pob tsuas tid tuaj ntag lauj. Nrawm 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 no sab tid tuaj ntag na. Ntsiag zog qhov ntawd xwb ces ua cas txawm hnov ua no tim pob tsuas ntawd lauj. Koj mloog mas ib tsav mas ua cuag cuam kaus ho tsis thoob, ib tsav ua cuag liab quaj kuj ho tsis yog. Ces ua nrov nqhawv nrov nqhawv tim pob tsuas tuaj ces tus yawg Vam Hawj thiaj hais rau Nyiaj Nchai hais tias, Txiv Nyiaj lauj, ntshe tsis qoom xwm lawm, wb mus tsev lauj. Ob tug me kwv tij nqis kiag saum lub lawj los txog rau tom tus kauv ces muab tus kauv ua kiag hlua rau ces tus txiv ntxawm uas yog Nyiaj Nchai no thiaj li ev tus kauv, ho yawg Vam Hawj kuj ris ob rab phom thiab ris hnab npa laus na. Ces ob tug me kwv tij nce los twb tsis tau nto dawm pem no na, los txog ntua pem ntsaws hav pem no, sawv kiag ob peb tug ntoo, cov ntoo ntawd mas yog cov niag si lav siab siab loj loj ntawd ntag. Sawv ob peb tug ntoo si lav sab tim kwj ha ces nkawd los txog ntawd ces ua cas ua zuag zuag no saum cov niag ntoo si lav saud tuaj. Ces tus yawg Vam Hawj no thiaj mam kab teeb rau saud ho nkag nuag tib tug txiv thawj liab loj tas zog dub nciab tsab tw nuas ho hu nrov liab ploog xwb ntag no na. Nkag nuag saum cov ceg si lav saud mas pheej ua kheej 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 no saud ntag lauj. Ces ob tug me kwv tij nkawd yeej paub tias tus no mas yog tsiaj phem xav thab nkawd lawm tab sis mas ntxeev kiag lub dawm ntawd rau sab nraud no mas ho yog Hmoob cov teb do lawm no na. Ces ob tug me kwv tij thiaj li tuam phov ntws los txog ntua saum dawm saum no, ua cas txawm hnov nqis ntoo zuag tsis zuag ntawm nkawd sab pem ntag lauj. Ces tus yawg Vam Hawj no kab teeb rau pem ho ua cas txawm siv nqis nuag pem ib tug ceg ntoo pem tib tug txiv thawj liab dub nciab ntag. Yawg Vam Hawj xav zoj tus tsiaj no yeej yuav thab wb ntag na, raws wb puag nrad los lawm, saib ceev tsis ceev los txog no xwb twb ho nyob pem lawm thiab. Yawg Vam Hawj thiaj xuas zog hauv hnab tau kiag ib vog mos txwv tooj liab thiab ib vog mos txwv nyiaj ntsaws ntiag rau rab phom tag nrho, fiv kiag cov laus ib tsum mov, yog tua raug tus tsiaj no lawm mus txog tsev, tuaj yeem tua ib tug txiv lau qaib qua qaws thiab hlawv nyiaj txiag xyab ntawv rau cov laus ntag. Fiv kiag cov laus ib tsum mov li ntawd tag nrho ces yawg Vam Hawj thiaj hais rau Nyiaj Nchai hais tias, Kwv ntxawg, koj nrhab ceg kuv tua hauv ob ceg rau pem thiaj li raug tus tsiaj no na. Ces Nyiaj Nchai thiaj li nrhab ceg nram no ho yog thiaj muab rab phom tso plhuav ob ceg rau ntua rau tus txiv thawj liab ntawd sab niag tav qhuav, phoob tag nrho, ua tus liab ntawd poob rig rog poog rau pem qab hauv paus ntoo khwb nkaus pem ces ob tug me kwv tij cia li ceev nrooj dhau plaws dawm rau pog sab nraum no. Ces ua li hais los txog sab nraum no mas kuj yog Hmoob cov teb do ces Los txog nram no so ib tsam los siav ces nkawd maub ib tag hmo los tshwm plaws pem tom zos. Ces kuj ris tau tus kauv ntawd coj los noj, ces twb nyob tau muaj xya yim hnub tom qab ces ob tug me kwv tij no mam li rov qab mus xauj tus tsiaj ntawd seb ua nws ua txoj poob xwb pob los yog yeej raug nws poob es yeej tuag lawm. Nkawd mam li mus xauj ces tus tsiaj ntawd tej tug twb lwj lwj ho tej plaub twb hle tag lawm na. Mas mus saib mas cheeb tsam ntawm hauv nrob ntawd mas cov plaub hle ntawd yog tej cov plaub liab ploog ntxhi rhev xwb ntag no lauj. Plaub tug kaum daj rhuv dhau daws xwb no na. Ces tus tsiaj tsis tsiaj nyaum ces koj yeej tsis tau luag yuav kov, tsis tau luag yuav nqa ib qho plaub coj los ua tshuaj li. Mus xauj xauj tag xwb ces cia li tsum khiav los tsev lawm. Ces tus phim nyuj vais tsis tsiv uas nyob rau sab daws roob xyoob ntawd ces yeej tuag zaum ntawd li ntag na. Tom qab no sawv daws mus yos hav zoov pw tsheej hmo pem sab nraum dawm roob xyoob los yeej ntsiag to tsis muaj dab tsi li lawm no. Yog li ntawd tij laug Zam Nplooj na, nyob li koj zaj xwm txheej yawg Vam Hawj thiab Nyiaj Nchai tua phim nyuj vais nyob rau sab Huaib Nas uas puab rau sab Kham Qhaus no ces kuv dab neeg Hmoob tsuas muab tham raws li qhov wb sib tham los xaus tso tseg txij li no xwb na mog. Txawm muab tham poob los twg tej thaud ho tham tshaj los puav lawm los vam hais tias koj ua tij yuav tsis xav li cas rau kuv dab neeg Hmoob thiab, vim kev tham lus ib tug muab rau ib tug ces yeej yuav tham poob lawm ib los. Es yog li ntawd thaum kawg no kuv dab neeg Hmoob tsuas thov foom ib lo lus zoo rau koj ua tij los yog kuv ib tsoom mloog sawv daws, kom tom qab uas peb mloog zaj no tag los tsuas thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, nyob nyab xeeb nrog rau koj tsev neeg xwb nawb mog. Es yog li ntawd peb mam li sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.